Kiko ta kiko, amigunan? Ora pa disidí entre kumpra un desktop computer òf un laptop computer, bo mester konsiderá un man yen di kriterianan i determiná kua di nan lo ta mihor pa bo nesesidatnan. Promé, laga mi splika brevemente e diferensia entre un desktop i un laptop computer. Un desktop computer ta un personal computer ku ta diseñá pa uso regular na un lokashon riba lèsenar òf un mesa debí na su size i rekisitonan di power òf koriente. E kasha dje computer por ta orientá horizontal òf vertikal i por wòrdu poné bou, bande òf riba mesa. Un laptop computer tambe ta un personal computer pero cu ta portabel y cu no ta depende solamente di coriente halto pero tin un bateria cu por dura varios oranan. E laptop ta suficiente chikito pa bo por pone riba e lap di bo pianan y e tin un screen cu ta cera riba e keyboard manera un tapa. Siguientemente mi ta bay provee boso e pro y e contranan di cada un pa asina yuda bo tuma un desishon ora di kumpra un kòmpiuter i kua lo kumbiní bo segun bo nesesidatnan personal. E promé kos ku ta bini na mente ta e gastunan enbolbí, esta e preis. Pa loke ta un desktop kòmpiuter mester bisa ku tin un variedat hopi amplio di opshonnan. Esaki ta permití ku tin un variedat hopi grandi den preisnan ku por kuminsá hopi abou. Desktopnan por kuminsá for di kuatroshen dòler pa un full pakete. Un full pakete ta enbolbí e computer mes, su monitor, ku keyboard anto mouse tambe. Anto tòg e sistema aki por ta basta powerful. Laptop tambe tin un variedat di opshonnan for di kua bo por skohe for dje, pero nan ta mas limitá ku un desktop. Paso, pa bo haña un laptop powerful ku speed mas haltu, mihor graphics i mas espasio di disko, e preis ta kuminsá subi konsiderablemente. Esaki por kuminsá laba banda di 1500 dòler òf mas, dependiendo dje marka tambe. Pues, si bo ta traha ku un budget limitá, bo sa kaba kiko lo kumbini. E di dos kos pa konsiderá ta e portabilidat. Un desktop computer generalmente ta mas grandi na size i e tin un monitor òf un screen apart. Ounke ku bo por move esaki di un lugar pa otro, tòg e ta bira un poko vervelend pa lòs tur e kabelnan i otro komponentenan pa verhuis e computer, hasiendo su portabilidat un poko difísil, bèrdat? Nan ta diseñá pa wòrdu usá na un lokashon so i no pa wòrdu move p'aki p'aya. Un laptop di otro banda ta hopi portabel debí na su size kompakto. E laptop ta diseñá pa wòrdu hibá di un lugar pa otro i e ta wòrdu kargá den un backpack òf un tas. Nan ta great pa hiba bo trabou di un lugar pa otro. Pues, si bo mester move bo computer cada bes di un lugar pa otro, ya bo sa caba cu ta un laptop bo mester. E di tres cos pa considera ta e processor dje computer. Un processor ta e celebre di un computer cu ta ehecuta instruccionnan di un programa. E processor di un desktop computer ta un tiki mas grandi na size, nificando asina cu e ta mas poderoso cu esnan di un laptop. Prosesonan nobo i mas avansá riba merkado hopi bia ta disponibel riba desktop computernan promé. Pa loke ta e prosesonan di un laptop, mester bisa ku esakinan tambe ta catch up ku e desktop prosesonan, pero ainda nan ta mas limitá kompará ku e desktop. Un gaming laptop, por ehèmpel, por tin un mesun performance ku un desktop, pero esei ta nifiká ku bo mester saka basta sèn pa un dje esakinan. Pues, esaki tambe por yuda bo disidí kua tipo di kompiuter bo tin ku kumpra. E di kuater kos ta almasenamentu interno òf internal storage. Desktop kompiuter por tin múltiple drive interno instalá. Laptop kompiuter usualmente tin lugar pa solamente un drive interno so. Si bo mester un drive òf un disko ku kapasidat mas grandi, Bo mester kambia esaki. Number sinku ta almasenamentu eksterno òf external storage. Desktop computer por konektá na un múltiple di external drive riba su USB òf Thunderbolt ports ku tin disponibel. Un laptop computer tambe por konektá na un múltiple di external drives. No opstante, e kantidat di USB ports riba un laptop. ta ménos ku esun di un desktop computer. E di seis kos ta e fasilidat pa harma un computer. Pa harma un desktop computer ta rekerí un poko mas trabou pa pega tur kos, sende, anto despues kuminsá traha pa usa e computer. E ta rekerí mas espasio tambe pa set up. Ounke ku no ta difísil pa konektá tur kos huntu, pero e ta eksigí mas ku un laptop. Un laptop di otro banda ta diseñá pa un uso fásil. Pues, e ta eksigí tiki tempu pa kuminsá traha kuné. Bo ta djis sak'é for di su kaha nobo, hink'é den koriente i primi e power button. Den algun minüt, laptop ta kla pa wòrdu usá. Number shete ta e keyboard. Un desktop computer por hasi uso di un full size keyboard inkluyendo un number pad. Realmente no tin límite pa loke ta un keyboard pa un desktop. Laptopnan mas chikitu ku 14 òf 15 inch screen tin keyboardnan mas chikitu, anto no tin number pad den banda drechi dje keyboard. Laptopnan mas grandi ku tin 17 inch screen si tin keyboard mas grandi i por inkluí un number pad, pero e laptopnan ei ta mas pisá. Number ocho, E di ocho kos pa tene kuenta kuné ta e size dje screen òf monitor. Desktop monitor por ta 19 inch òf mas grandi. Ta asta posibel pa pega un desktop PC riba un telebishon. Dus, grandura di screen por ta mesun grandi ku e TV ku bo tin. Esaki ta proveé un fleksibilidat amplio pa loke ta desktop computer por wòrdu usá p'e. Siendo ku e portabilidat ta un karakterístika di un laptop, screen mas chikitu ta nesesario pa esaki. Nan ta varia di entre 10 te ku 17 inch. No opstante, bo por konektá un laptop ku un monitor òf un proyekto eksterno tambe. Number nuebe ta enserá e power usage, esta koriente. Un desktop computer ta usa mas koriente ku un laptop. Nan mester di un power supply ku mas voltahe pa tur e kantidat di komponentenan ku tin den e kashi di computer, inkluyendo e monitor. Si koriente kai afor, anto bo ta bezig ta traha riba un dokumento grandi sin save esaki, bo por pèrdè tur bo trabou. Un laptop ta usa ménos koriente ku un desktop. E tin komponentenan mas chikitu, nifikando ménos koriente pa esakinan por traha. Laptopnan tin bateria grandi ingebouw den nan. Dus, si koriente kai afor, e bateria ta keken mesora i bo por sigui kaba ku bo trabou i save bo dokumentonan sin ningun problema. Number djes ta upgrading. Mayoria komponentenan den un desktop por wòrdu remove, hasiendo esaki fásil pa upgrade. E kashi di un desktop ta mas grandi, proveyendo mas espasio paden pa añadí òf remove komponentenan, usa hèrmèntnan i organisá e kabelnan. Pa loke ta trata un laptop, akinan kos ta kambia hopi. E úniko komponentenan ku bo por kambia i upgrade den un laptop ta memoria ku e hard drive. E sobrá komponentenan ta ingebouwd i no por wòrdu remové pasobra un laptop no ta diseñá pa traha ku komponentenan pa upgrade. Si bo kier ègt upgrade e otro komponentenan ku no ta memoria òf hard disk, ta rekerí pa bo kumpra un laptop nobo. Pues, esaki tambe ta kos pa pensa riba. E di djesun ta gaming. Un desktop computer ta kapas pa usa high-powered video cards. Virtualmente kualkier video card por wòrdu usá den un desktop. Bo por asta instalá dos òf mas video cards den mesun tempu. Pues e computernan aki semper por proveé un mihó rendimento pa loke ta gaming. Den un laptop espasio físiko ta limitá, kual ta limitá tambe e kapabilidat di graphics. Pero si bo kier un laptop ku bon graphics, bo mester kumpra un karu. Pero lo bo no alkansá nunka esun di un desktop pasobra e video cardnan ta usa hopi power i nan ta bira hopi kayente. Debí na e limitashon dje kashi di laptop, esaki ta keda limitá. Pues, si bo ta buska un monster di un gaming machine, ta rekomendabel pa bo kumpra un desktop computer. Finalmente, number 12 ta enserá drechamentu si e PC daña. Pa drecha un desktop computer generalmente ta muchu mas fácil ku un laptop. Esaki ta debí ku bo por kumpra e komponentenan na kualke computer store lokal i remplasá piesa ku a daña. Pero pa loke ta un laptop, kuantu di bosnan lo bai habri esaki i plamb'é for di otro pa drecha un komponente? E laptop ta difísil pa drecha. Generalmente bo mester hiba esaki na un persona spesialisá pa por wòrdu drechá. Anto hopi bia e komponentenan mester wòrdu kumprá for dje fabrikante dje laptop. Pues, bo sa mes por mira. Finalmente, e desishon ku bo ta tuma ta dependé di bo nesesidatnan ku bo tin. Tur loke nos a papia di dje awor ei ta duna e impreshon ku un desktop computer lo ta e mihor opshon pa kumpra. Pero tin biaha bo tin ku tene kuenta ku e portabilidat. Anto si bo tin ku move pa aki pa aya ku un computer, e laptop ta e mihor desishon. Naturalmente tin algun limitashonnan pa konsiderá, pero nan no ta un problema grandi pa mayoria di usuarionan. Ami mes un tempu no tabata gusta laptop at all. Mi semper a usa desktop computer. Pero mi promé laptop mi a kumpra na aña 2006 i te awe mi ta usa laptop so. Mi no tin desktop mas pa basta tempu. Kon dikon? Pasobra portabilidat a bira importante pa mi. Pero laga mi duna bo un konseho. Si bo ke mas bang for your money i portabilidat no ta nesesario, un desktop computer lo ta e mihor desishon. Ku ménos plaka bo ta haña muchu mas power. Pues mi ta spera ku e edishon aki tabata un gran yudansa pa bo den bo desishon pa kumpra sea un desktop òf un laptop computer. Wèl shornan, ta tempu pa nos wrap up e programa djawe i laga nos bisa atrobe te despues den nos siguiente Computers Vibe. Ayo!